Бағана қатера келген көрші. Маникюр жасап кетті. Мен оны Светаға бар деп едім, ол басқа маникюр жасап. Мына қара, айтшы. Айтшы мына. Мына қара, құда кәдесі дейді. Қанша әріп? 1 2 3 3 4 5 6. 6 әріп екен. Қарынды басылады. Қоржын. Қалай? Қоржын. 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 Молодец. Ай, Құдай, ай, Құдай, ай. Бір бізбен осылай отырып, бір әңгімелесу деген жоқ бұда. Жақсы кезінде ондай емес болатын. Тура қатер аш сияқты бездең дейді де жүреді. Міне, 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 тағы қара. Қайда кетті? О, міне. Тоқташ. Екінші рет Құда болғанды қалай атайды? Бұл да қарынды басылады. Сол баяғы сканворд. Бош, бошы. Қарсы Құда емес пе? Қарсы Құда. Тоқташ, білмеш. Қарсы Құда. Молодец. Ой. Ой, қатырат. Ей, бізбен отырып бір қызың мен әңгімелес сұрақ қойып деген сияқты. Туф. Қызым, қалай? Жақсы ма? Дұрыс, жұмысың жақсы ма? Дұрыс. Жақсы болған, жақсы. Челленджге қой. Сұрағын қараш. Ең қиыны қалды міне. Ең қиыны қалды қара. Мен күйеу дейді. Не бас жоқ, не аяқ жоқ, не алмам дейді. Күйеу дейді болды. Не күйеу бұны? Бала немесе жолдас. Тоқта жолды. Күйеу бала. Күйеу бала. Дұрыс. Күйеу бала. Күйеу бала екен, күйеу бала. Сенің шайына ешкімнің шайы жетпейді ғой. Ой, сен де бір сөйлейсің ау. Қызым, қайда жиналдың? Қызым, жай ма? Сіздерге күйеу бала керек пе? Қайда күйеу бала? Өзің білесің ғой. Байқаймын, күйеу бала қатты керек болып жүрген сияқты. Жоға, біз сен қыстамаймыз, қызым. Мен сендерге бүгін күйеу бала алып келем. Жоқ, қызым, қайдағы күйеу бала? Әй, түн болды ғой. Түн жарында қайдағы күйеу бала, қызым? Барса шалқы, қызым. Сәлем. Сәлем. Ішіп ұспады ма? Жоқ. Әдемі қызсыз. Сізде жаман емесіз. Онда не істейміз? Үйренеміз. Немене? Сіз маған үйренесіз, мен сізге тұрмысқа шығамын. Солай үй боламыз. Бүгін бе? Бүгін. Дәл қазір. Дәл қазір. Дәл осы сағатта. Дәл осы минутта. Да. Мен оған дайын емеспін. Дайын емеспін? Мхм. Сонда осы жігіттер, сіздер неге дайынсыздар? Неге дайынсыздар? Неге дайынсыздар болғанда, жақынырақ танысып, бір-бірімізді тексереміз бе дегенім ғой. Тексере жатырсыз. Менде уақыт жоқ. Кеттік. Қайда? Біз неге? Мен жігітпін ғой. Бәлкім, менің үйіме. Ендеше, сіздің үйіңізге. Қойыңыз. Жүріңіз. Тұра тұрыңыз, тұра тұрыңыз. Ой, жіберіңіз, жіберіңіз. Жүріңіз деймін. Жіберіңіз деймін. Жүріңіз, кешіріңіз. Бұл менің жігітім. Қалайсың жігіт? Жіберіңіз.
Бұл менің жігітім. Менің жігітім. Менікі. Менікі. Менікі жіберіңіз. Менікі деймін. Жіберіңіз, бұл менің жігітім. Менікі. Менің жігітім. Менікі. Менікі. Я жер. Не болды? Жүр, чай ішеміз. Мамдар шақырып жатыр. Қазір барам, бара беріші. Қазір барады деп айтасың. Жүрсе үшін, жаңа ренжіп қалды дейма. Уайымдап отыр өксілер. Жарайды, бар, бар. Айтпақшы, бүгін бар ба? Чемпиондар Лигасы! Бавария, Барселона! Жүр, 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 тез, тез, тез. Thank you.